Takk. Fann akkurát, at hetta borðið er nokk so vánaligt, pappírini klíva alla tíðina. Vit fingu nýtt borð. Á ja, kunnu ikki broyta tað nú. Hetta er fantastiskt at hoyra Elu Mariu og hoyra solosangin her, sum Jan akkurát nevndi, tí at hetta er akkurát í tráð við tað, sum eg fari at siga, og eisini tað, sum Elu Maria segði, at eg eri ung nú, eg vil gjarna brúkast nú, eg tími ikki bíða til eg eri 20 ár í Afrika, eg vil gjarna verða brúkt av Gudi nú. Og tað er fantastiskt. Og vit hugsa ofta kanska, at vit eru for ung til at brúkast av Gudi, ella at liva fyri Gud, og at vit hugsa kanska, at okkara aldur er ein forðing fyri at fara all in við Jesus. Og vit tíma kanska ikki ordiliga at geva Gudi okkara lív beint nú, og vit hugsa heldur, at tað kann bíða. Eg havi akkurát mín ungdóm beint nú, eg vil gjarna hava tað skeg beint nú, og bara bíða líka við Gudi. Og tað eru nógv, sum ikki kenna Jesus sum sín frelsara, sum verða kallað av Gudi, og sum føla tað kallið her, men tey siga, ah, beint nú eri eg í mínum ungdómi, eg bíði til eg verði gamal, eg bíði til eg verði eldri. Men trupulleikin er bara tað, at tað kann gott vera tað, at hesin møguleikin aldri kemur aftur, at tú aldri fert at føla hetta kallið aftur. Og tað verður for seint. So eru summi, sum siga, at tey kenna Jesus, og tey eru trúgvandi, men tey byggja kanska sítt lív á ein keðiligan máta, ella kann man siga ein veikan máta, við tað, at tey kanska velja sær ein maka, sum ikki elskar Jesus, ella sum ikki vil fylgjast við Jesusi, ella fylgjast mest við fólki, sum ikki kenna Jesus, ella at alt lívið fer at fokusera upp á karrieruna, pengar, ella børnini, familjuna. Og eg sigi ikki tað, at pengar og familja og karriera er nakað galið í tí. Tað kann vera gott. Men viss tað tekur yvir, viss tað er okkara endamál í lívinum, so fer Gud at verða gloymdur burtur úr myndini. Og vit fara ikki at fylgjast við Jesus tá. Hvussu ikki á ein sterkan hátt. Og somuleiðis er tað nógv ung, sum eru trúgvandi, sum kenna Jesus, sum siga, ja, eg veit, Jesus doyði fyri meg, og eg veit, at hann elskar meg, og eg veit, at hann doyði fyri mínar syndir, og alt hetta her, men eg tími ikki at fara all in. Eg tími ikki at gera Jesus nummar eitt. Eg bíði heldur, tí at tað er fyri tey, sum eru radikal, tað er fyri tey, sum eru ekstrem, og ikki beint nú. Kanska, viss eg verði ein gamal abbi, so fari eg kanska at fara all in fyri Jesus. Og trupulleikin við tí er eisini tað, at hetta kann gott halda fram alt lívið, og vit koma ongantíð har til, at Jesus verður nummar eitt í okkara lív. Og eg vil gjarna fortelja tær, sum sita her í kvøld, sum eru ungir, at tað er eingin betri tíð at gera Jesus til Harra í tínum lívi enn beint nú, enn nú, meðan tú ert ungur. Og tað eru fleiri orsøkir til tað. Ein orsøk er tann, at tá vit eru ung, so stríðast vit nógv við freistingar, og líkasum heimurin, freistingar royna at toga okkum vekk frá Gudi, og tað er tá, tað er gott at standa sterk í Harranum. Og kanska tit kenna, at onkur floksfelagar bjóðar tykkum, kom við og ballast, ella onkur leggur upp til tykkum til sex ella okkurt sovorðið, og tit líkasum verða togað til møguliga, og freistingar eru allastaðni rundan um okkum. Og tað virkar ofta sum, at tað er ringt at vera ungur og trúgvandi. Men loysnin er ikki tann at seta ein ordiligan lista av tingum, ikki ger hetta, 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 ger hetta, ger hetta, ger hetta, ver hetta, ver hetta, ver hetta. Jú, at fylgjast við Jesus er ikki at halda seg frá nøkrum tingum bara, tað er at halda seg til hann. Og at fylla seg av honum. Og tað er eisini tá, vit fáa Guds kraft at standa ímóti hesum tingunum. Eitt annað sum er, tað er, at tá vit eru ung, so eru vit full av passion. Tað er tí, eg elski at síggja hesi ungu fólkini á scenuni her, sum brúka seg fyri Harran. Tí tey hava passion, tey hava energi, tey hava orku. Og tað hava vit, tá vit eru ung. Kanska ikki mánamorgun, tá vit skulu í skúla, men generelt so hava vit nógva passion, í mun til tá vit verða eldri. Og Harrin ynskir at brúka tað í tykkum. Og hann kann brúka tykkum upp á stórar mátar, viss tit vilja geva tykkum yvir til hann, tí tit eru ung og hava fult av passion. Og so ein onnur orsøk er tað, at tá vit eru ung, so taka vit nakrar avgerðir, sum fer at ávirka okkara framtíð, okkara lív. Og hvørjar avgerðir taka vit? Hugsa vit um, at tað, sum vit velja í dag, fer at hava konsekvensir fyri okkara framtíð? Nú nevndi eg til dømis, at vit fáa okkum ein vantrúgvandi maka, ella vantrúgvandi vinir, ella vit dálka okkum pornografi, ella øll møgulig ting, sum hava konsekvensir fyri okkum, og sum oyðileggja okkara forhold við Jesus. Og tað fær okkum at liva nær hjá honum. Og eg veit gott, tað kann gott vera, at eg ljóði dømandi beint nú, men eg royni at siga tað í kærleika, tí eg elski tykkum, og tí eg ynski, at tit skulu elska Jesus og fara all in fyri hann, og at tað er tað, sum er best fyri tykkum. Tað er tí, Gud hevur givið okkum sítt orð, tí hann veit, hvat er best fyri okkum. Og okkara avgerðir hava stóran týdning, og synd fær avleiðingar í okkara lívi, og eg kann sjálvur vitna tað, at eg havi livað, tá eg var á tykkara aldri, vekk frá Gudi, og eg havi tikið nakrar skeivar avgerðir, og eg føli enn hesi sárini inni í mær, sum eg havi frá hesum her, og eg hevði ynskt, eg kundi fara aftur og brúkt mín ungdóm upp á at bygt eitt tætt forhold við Jesus. Tá vit eru ung, so eisini velja, hvørji virðir hava vit? Hvat er týdningarmikið fyri okkum? Hvussu skal okkara lív síggja út? Skulu vit vera populer og fokusera upp á pengarnar og karrieruna, materialismuna og sovorðin ting, ella familjuna, ella er tað líka sum at eisini tað at líkjast Jesusi, hvat við tí? Ella at røkka út til onnur, sum ongantíð hava hoyrt um Jesus. Tað eru so nógv menniskjur, sum eru í neyð, sum eru sjúk, sum eru fátøk, sum eru, vit hava børn rundt um døgurða, sum eru misbrúkt sum trælir. Og vit liva her í okkara boblu. Tað eru so nógv, sum ikki kenna Jesus rundt heim. Hvørji virðir hava vit? Hvørji virðir skulu mynda okkara framtíð? Lat tað vera okkara bøn, at vit biðja Gud koma inn í hetta her og at leiða okkum hansara vegir. Jesus hevur kallað okkum øll til at røkka út til heimin við gleðiboðskapinum, til at elska okkara næsta og at berjast móti órættvísi. Fólk siga ofta: "Ah, eg føli meg ikki ordiliga kallaðan til hatta her. Hatta er ikki akkurát eg. Hatta er meira sånn løgni fýrurin, sum fer til Papua Ny-Guinea, Petur ella okkurt sånt." Men tað er, man hugsar ofta, at tað er, hatta er radikalt ella okkurt, men Jesus sigur í Matteusevangelium, við lærisveinarnar, at tit eru øll kallaðir til at fara út og gera lærisveinar. So tað stendur í orðunum, so ivast um tú ert kallaður, tað stendur í orðunum. Og hvussu fantastiskt hevði tað ikki verið, um vit sum eru inni her tóku avgerðina, meðan vit eru ung, áðrenn familjan og materialisman tekur yvir í okkara sinni, at geva Gudi okkara lív, at lata hann leiða okkum har, sum hann kallar okkum, og at fylgja hansara vegum heldur enn mínum. Og hetta er fyrst og fremst til meg sjálvan, at Harrin má gera hetta í mær, og tað er eisini mín bøn. Og hvat sigur Jesus, at vit skulu gera? Hann sigur í Matteus 16:24, tá sigur hann við lærisveinarnar: "Vil onkur koma aftan á mær, má hann avnokta seg sjálvan og taka upp kross sín og fylgja mær." Og hvat merkir tað, at vit mugu avnokta okkum sjálvi og taka upp krossin og fylgja Jesusi? Tað merkir, at vit yvirgeva okkum til Gud og tað, sum hann vil fyri okkara lív. At Gud veksur í okkum og at vit minka. Guds vegir eru betri enn okkara, og tær ætlanir, sum hann hevur fyri okkara lív, eru betri enn okkara ætlanir. Og tað stendur eisini í Jesaja 55:9: "Nei, sum himmalin er hægri enn jørðin, eru leiðir mínar hægri enn leiðir tykkara, og hugsanir mínar hægri enn hugsanir tykkara." Og ein talari, sum eitur Francis Chan, sigur tað so væl: Ikki ver bangin fyri at, hann sigur á enskum: "Don't fear failure, fear being successful at things in life that don't matter." Altso á føroyskum: Ikki ver bangin fyri at miseydnast, ver bangin fyri at eydnast í tingum her í lívinum, sum einki hava at siga. Prøv at hugsa um hatta her, tí hatta er heavy stuff. So lat okkara vera okkara bøn, meðan vit eru ung, at vit skulu velja Jesus sum nummar eitt í okkara lívi, og vit skulu geva okkum fult yvir til hann. Og tað er fyrst og fremst nakað, sum Gud má gera inni í okkum, at vit mugu søkja Gud í hesum her. Tað nyttar ikki bara, at vit sjálv siga: "Ok, nú fari eg í mín egna styrki og geri okkurt", men vit mugu søkja Gud og biðja hann um kraft til tað og vísdóm til tað. Og í fyrsta Timoteusarbrævi skrivar Paulus eitt bræv til ein, sum eitur Timoteus. Hann er ein ungur maður, sum er í Efesus, og hann roynir at vegleiða samkomuna í Efesus, tí hon hevur alt møguligar trupulleikar, millum annað er nógv falslæra, altso at fólk koma inn í samkomuna og siga, at Gud er soleiðis og soleiðis, og tey villleiða fólkini, tí tað passar ikki, tey koma við øllum møguligum teorium. Og av tí sama, tí at hann er ungur, so er tað nógv, sum ikki hava virðing fyri honum. Hvør er hesin ungi, sum skal koma og fortelja okkum, hvussu samkoman skal vera? Paulus sigur við Timoteus í kapittul 4, vers 12: "Lat ongan vanvirða teg fyri tað, at tú ert ungur. Nei, ver teimum, sum trúgva, fyridømi í talu, í atburði, í kærleika, í trúgv, í reinleika." Hann sigur: "Lat ongan vanvirða teg fyri tað, at tú ert ungur." Sjálvandi, Timoteus kann ikki bestemma, hvussu fólk síggja hann, um tey virða hann ella ikki, tí tað er ikki í hansara valdi, tað er teirra hugburður, sum má broytast. Men Paulus sigur við hann, fyri tað, um tú ert ungur, tað er ikki ein forðing. Gud vil brúka teg allíkavæl til hetta verkið, sum tú gert. Og hann sigur, at fyri tað, um tú ert ungur, so skalt tú vera eitt fyridømi, ella ein fyrimynd, fyri hinum, ja, í talu, í atburði, kærleika, trúgv og reinleika. Og vit hugsa kanska, ok, hvussu skal Timoteus klára tað? Hann er ungur, og hetta er nokk so nógv at liva upp til. Men sum eg nevndi, viss vit liva í einum tættum samfelag við Jesusi, og vit verða fylt av hansara heilaga anda, so kunnu vit vera ein fyrimynd í øllum hesum her, og vit kunnu liva í hesum her. Hvussu skal eg klára at liva eitt lív, í reinleika, tá eg verði bumbaður við seksuellum tilfari hvønn einasta dag, á sosialum miðlum til dømis? Hvussu skal eg klára at liva eitt lív í reinari talu, tá mínir flokskameratar baktala og slatra? Hvussu skal eg klára at elska og liva í kærleika, tá so nógv fólk hava gjørt nógv skeivt móti mær? Tú klárar tað ikki sjálvur. Tú mást gera tað í Guds kraft. Og tá er tað møguligt. Og hann nevnir: "Ver fyridømi í talu." Altso, ansa eftir, hvat kemur út úr munninum hjá tær. Bygg menniskju upp, tá tú tosar við tey, heldur enn at bróta tey niður. Tí at okkara orð hava stóra ávirkan. Og hvønn tosa vit við? Tosa vit bara við tey, sum eru populer, ella tey, sum vilja skulu dáma okkum, ella tosa vit eisini við tey, sum eru einslig og kanska ikki hava tað gott, eru happaði? Og vísa vit áhuga og kærleika yvir fyri teimum? Og vit vita, hvussu oyðileggjandi slatur og baktaling kann vera. Og hvis onkur baktalar, kunnu vit so vera tey, sum einki siga, ella sum bara lukka oyruni, ella enn betri, siga: "Steðga, ella hetta er ikki rætt." Tað kunnu vit, ja, í Guds kraft. Ver fyridømi í atburði. Og tað er nógv, sum fevnir um atburð. Tað stendur nógv í Bíbliuni um, hvussu okkara atburður skal vera. Men botn í grund, at vit líkjast Jesusi meir, at Harrin veksur í okkum, at vit minka. Og hetta er eisini nakað, vit kunnu biðja um dagliga, at vit skulu vilja líkjast tær meira, Harri. Eg vil líkjast tær meir. Minni av mær, meira av tær. Og so sigur Paulus: "Ver fyridømi í kærleika. Elska." Og aftur her, tað er ringt ofta at elska í okkum sjálvum. Eg føli ofta tað, at, áh, eg eri nokk so introvertur, og eg dámi ikki væl small talk, og eg helst bara kanska fara til síðis, men tað er fínt at vera introvertur altíð, men at vit mugu hava kærleikan frá Gudi. Eg føli ofta, eg klári ikki meg sjálvan at ganga runt og elska menniskju. Eg vil helst bara passa meg sjálvan, og kanska, tað er kanska so nógv út, ja. Men at vit síggja, hvussu Jesus elskar menniskju, at hann doyði fyri hvønn einstakan persón, og hann sær virði í teimum, og tí skulu vit eisini elska tey. Og at vit verða so fylt av Guds kærleika, at tað flýtur yvir í okkum, so vit kunnu elska onnur. So tað er faktiskt Guds kærleiki, sum kemur í okkum og út til onnur. Tá kunnu vit eisini elska. Og minst til, at Gud hevur skapt øll menniskju í sínum bílæti, og tí eiga vit at elska øll menniskju. Eisini muslimarnir, tey transseksuellu og alt tað har. Skulu elska øll. Og Paulus sigur eisini: "Ver fyridømi í trúgv." Sum eg havi nevnt, vit kunnu bara vera fyrimyndir í trúgv, um vit liva nær hjá Gudi. Og hevur tú nakrantíð møtt ein persón, og tú hugsar: "Wow, hasin her ella handan hevur sterka trúgv. Eg vil hava sovorðna her trúgv", hugsar tú kanska. Tað, sum tey fólkini hava til felags, sum eg nevnt so ofta nú, er, at tey liva í einum tøttum samfelagi við Jesus. Tey elska Harran, og tey prioritera hann, og teirra dagligu stillu løta saman við honum. Til seinast, ver fyridømi í reinleika. Og sum eg segði, vit eru umringað av nógvum freistingum alla tíð. Vit liva í einum samfelagi, sum er yvirseksualiserað, tað vita vit. Og hetta roynir altíð at dálka okkum og toga okkum vekk frá Gudi. Og hetta er eitt øki, sum eg havi stríðst nógv við eisini. Og eg føli, at hetta er ein dagligur bardagi fyri meg, har mín andi og mítt hold berjast um meg. Hvør skal sigra á mær? Og hvør fer at sigra? Tað er hann, sum eg gevi at eta. Hvis eg siti og hyggi eftir Instagram og scrolli alt for nógv har og fari at hyggja eftir Paradise Hotel og so, so gevi eg holdinum at eta, og so fari eg at fella í freisting. Hvis eg fylli meg við Gudi og hansara orði og brúki løtur saman við honum, so gevi eg andanum at eta, og gjøgnum andans kraft kann eg sigra á holdinum. Tað stendur í Rómbrævinum 8, vers 6: "Tráan holdsins er deyði, men tráan andans er lív og friður." Heilt fantastiskt. At andin ligvið lív og friður, holdið ligvið deyði. Minst eisini til tað, at sex er ikki fy, fy, skam, forferdiligt. Gud hevur skapt sex, tað er fantastiskt, innan fyri hjúnabandið. Tað er reint og heilagt og fantastiskt. Eg haldi ofta, at vit trúgvandi blanda hesar tingini, at sex er ligvið skam og shit, og, ja. Men tað er fantastiskt, innan fyri røttu karmarnar. Men vit dálka tað so ofta við pornografi og oyðileggja tað og øllum møguligum øðrum. Síðan sigur Paulus víðari í vers 13, hann sigur til Timoteus: "Ver íðin í upplestrinum", altso, ver íðin, ver ivrigur í upplestrinum, áminningini, læruni, inntil eg komi. Í upplestrinum, altso tað, at hann lesur úr skriftunum fyri samkomuni, í áminningini, hetta er, at vit uppmuntra hvønn annan, sum er trúgvandi, vit siga: "Hey, man, eg síggi, tú hevur hesar andaligu gávurnar, eg síggi, tú dugir væl at tala, tú dugir væl at vísa menniskjum umsorgan, tú dugir væl at sita við telduna og siga við hvønn annan: Áh, Gud gjørdi hetta her fyri meg, og hann betýðir hetta her fyri meg", og vit uppmuntra hvønn annan, eggja hvønn annan. Og í læruni at læra um Jesus, um skriftirnar. Hann sigur: Ver íðin í hesum her. Og eg sigi tað sama við tykkum ungu her í kvøld: Ver íðin. Lat ongan vanvirða teg fyri tað, at tú ert ungur. Ver íðin fyri at tæna Gudi. Tit eru ung, tit hava nógv gott at koma við, full av orku og hugskotum og gávum, og Gud kann brúka teg, hann vil brúka teg fyri hansara æru. Ikki fyri at tú skal vera kendur og væl dámdur, men fyri at hansara navn skal vera lyft høgt her á jørð. Og so sigur hann víðari í vers 14: Vanrøk ikki náðigávuna, sum í tær er, sum varð givin tær við profetorðum, við handaálegging hinna elstu. Vita tit av tí, at vit hava øll fingið gávur frá Gudi, og tit kunnu brúka hesar gávurnar til at tæna Gudi, men eisini fyri at uppbyggja samkomuna og onnur. Øll, sum sita her, hava fingið gávur. Sum at tit kunnu fingið gávuna at tala og at læra út frá Bíbliuni. Onnur hava fingið gávuna at vera tað, sum man kallar fyri hirðar, at vísa menniskjum umsorgan og leiða tey andaliga. Onnur at vera evangelistar, at ganga runt og fortelja menniskjum evangelium um Jesus Kristus. Og so er tað eisini yvirnatúrligar gávur, náðigávur. Vit hoyrdu ein fantastiskan vitnisburð frá Marie fyri nøkrum vikum síðan, har Gud gav henni eina sjón um eina gentu, sum hon ongantíð hevði møtt og ikki visti, hvør var, men Harrin talaði við hana spesifikt ting inn í hennara lív, sum hon ómøguliga kundi vita, og Maria fer so yvir til hesa gentuna og fortelur henni, hvat Harrin hevur sagt við hana, og gentan byrjar bara at gráta, tí hetta er so perfekt inn í hennara lív, og hetta er direkta frá Harranum, og hetta er uppbyggjandi fyri hana og fyri hesa gentuna, sum hon møtir. Hetta er yvirnatúrligar náðigávur, sum Harrin gevur okkum eisini. Og so er tað eisini tær natúrligu gávurnar, sum til dømis at fólk duga við teknologi, tey duga at baka, gera mat, tey duga at spæla ítrótt. Og hesar gávurnar kunnu vit eisini brúka til at tæna Harranum, at uppbyggja samkomuna. Ver íðin í tínum gávum. Gud hevur givið tær gávurnar, brúka tær fyri hann og fyri at gagna øðrum. Og tá vit gera tað, so fer tað ikki bara at toknast Gudi, men tað fer eisini, sum eg sagt, at toknast øðrum, at uppbyggja onnur, men eisini okkum sjálv, at vit verða faktiskt andaliga uppbygd av at brúka okkara gávur fyri Harran, og tað styrkir eisini okkara forhold við Jesus. Og nú er ein spurning. Má tit hjálpa mær her. Hvussu gamlir halda tit lærisveinarnir vóru, tá teir fylgdu Jesusi? Tey, sum halda, at teir vóru 60 pluss, fáa hondina upp. Eingin. Teir, sum halda, at teir vóru millum 40 og 50 ár, fáa hondina upp. Ok, tit vita tað nokk so væl. Hvør heldur, teir vóru undir 30 ár? Ok, tað vistu eg øll, openbart. Tað er ikki. Men ja, teir vóru ungir. Tað eru bíbliulærarar, teologarar nokk samdir um. Man sær ofta filmarnar um Jesus, at teir eru skallutir og langt skegg og alt tað har. Men tað vísir seg faktiskt tað, at teologarar og bíbliulærarar eru samdir um, at lærisveinarnir Jesu hava allarhelst nógv av teimum verið rættiliga ungir. Millum 13 til 30 ára gamlir. Og Bíblian nevnir ikki direkta, hvussu gamlir teir eru, men tað eru nøkur ting, sum benda á tað, til dømis at í jødiskum kulturi í hesari tíðini hevði mann tað, sum mann kallar fyri rabbi, sum er ein jødiskur lærari, sum lærir út frá jødiskari religión og Mósebókum og so víðari. Og hesin rabbi hevði so næmingar, ella lærisveinar, og teir fóru so ofta í læru, frá tí teir vóru 13 til 15 ára gamlir, og rabbi skuldi so vera 30 ár. Somuleiðis fer Jesus aktivt út í sína tænastu við grøðingum og alt tað har, tá hann er umleið 30, og hann fær sær eisini lærisveinar, og vit kunnu ímynda okkum, at teir flestu av teimum hava verið rættiliga ungir, kanska teenagerar, meðan teir hava í Jesu navni rikið illar andar út, grøtt menniskjur og prædikað evangeliið. Hvussu nógv inni eru 13 ár, hond upp? Ja, her er onkur her, ja. Hvussu nógv eru 14 ár? Ja. Og 15? Ja. So forstill tykkum at fylgjast við Jesusi í hesum aldrinum og gera alt hetta her. Forstill tykkum, at Gud, at Jesus brúkar hesi ungu fólkini, hann brúkar eisini Maria Magdalenu, aðrar kvinnur og so víðari, vit vita ikki, hvussu gamlar tær eru, gott nokk, men Jesus brúkar hesi fólkini, sjálvt um tey eru full av feilum, tey ivast, og tey hava allar møguligar veikleikar, men tað fantastiska er, at Jesus brúkar tey allíkavæl. Og, ja. Tað er ótrúligt, haldi eg, at nógv av okkum, sum sita her, eru javngomul við Jesus, við lærisveinarnar. Hvis eg líka finni aftur í pappírinum her, beint, her er so nógv pappír og alt glíður, ja, ja. Ja. Jesus sendi hesar lærisveinar út í heimin at kunngera evangeliið, og um tað, at Sonur Guds er komin niður á jørð fyri at frelsa fortaptar syndarar. Tú, sum situr her í kvøld, lærisveinarnir vóru ungir, nógv av teimum. Jesus brúkti teir. Jesus ynskir at brúka teg. Tað er eingin betri tíð at fylgjast við Jesus, at velja at fylgjast við honum enn nú, meðan meðan tú ert ungur. Tað er eingin betri tíð at gera Jesus til Harra í tínum lívi enn beint nú, meðan tú ert ungur. Ikki bíða, ikki skumpa tað vekk meir. Tú mást taka avgerðina nú. Hvat bíðar tú eftir? Vel Jesus sum nummar eitt nú í tínum lívi. Hann má fáa fyrsta pláss. Og tað er tá, vit koma at síggja, hvussu fantastiskt tað er at fylgjast við Jesus. Og viss tú hevur spurningar, so tími eg væl at tosa, eg eri í hjørninum her aftaná, og eisini vit hava forbøn í kvøld, hava vit ikki tað? Og hetta er fólk, sum vilja biðja fyri tær, og tú kanst spyrja tey spurningar, ella bara práta, hvat tað skal vera. So tak av tí møguleikanum. Gev títt lív fult yvir til Jesus. Lat hann vera harri í tínum lívi. Hetta er tann mest týdningarmikla og besta avgerðin, tú kanst taka. Eg bleiv giftur fyri einum ári síðan, og tað var ein fantastisk avgerð. Besta kvinnan á jørð, alt tað har. Men at fylgjast við Jesus, at taka ta avgerðina, at hann skal vera nummar eitt, tað er nógv betri. Orsaka. Ja. Men tað er seriøst, tað er sjúkt. Tað er fantastiskt. So, ver íðin, sum Paulus segði, brúka tína gávu fyri Harran, lat ongan vanvirða teg fyri tað, tú ert ungur, ver teimum, sum trúgva, fyridømi í talu, í atburði, í kærleika, í trúgv og í reinleika. Fari at biðja. Harri, eg takki tær fyri, at tú ert verdur at fylgja, Harri, og at tú ynskir samfelag við okkum, Harri. Sjálvt um vit sum lærisveinar eru ofta full av iva og veikleikum, og vit fella og alt møguligt, Harri, men vit vita, at vit hava brúk fyri tær, Harri. Vit vita, at tú mást vera nummar eitt í okkara lívi, Gud. Og vit vita, at vit klára tað ikki í okkum sjálvi, Gud. Vit klára ikki at rýma undan freistingum. Vit klára ikki at taka avgerðirnar, uttan at tú fyllir okkum við tínari kraft, Harri. Og vit biðja teg um tað, Jesus, at tú skalt gera tað í okkum, Harri. Lat tað byrja í kvøld, Harri, og signa hesi ungu fólkini, Harri, og send tey út runt heimin, Harri, og eisini har tey eru í dagligdagnum, Gud, at verða brúkt av tær. Harri, fyll tey við tínari styrki, Gud, tínari kraft, til at vaksa upp til, ja, stór menniskju, sum gera stór ting fyri teg, Harri, sum tú brúkar, Harri. Takk fyri, at tú ert verdur, Gud. Takk fyri, at tú ert góður. Takk fyri, at tú elskar okkum, Harri. Takk fyri, at tú ert tolin og náðiríkur við okkum, Harri. Og tú ert tolin við okkum í hesari prosessini, meðan vit vaksa, og vit fella, og vit vaksa aftur, og vit taka eitt skritt aftur og tvey fram, og tú ert tolin sum ein tolin faðir, Gud, og prísa tær fyri tað, at tú hevur verið so tolin móti mær, Harri, og tú ert tolin enn og allan vegin fram, Harri. Men tú kallar meg til tín, og tú kallar hvønn einstakan her til tín, Faðir. Takka tær fyri tað, Jesus.